orang sih nilitum kludung rat lapen langfer isun sateran ahin pen nilitum Karbenglong atun mos council ake hai Dr. Tulian Ronghang lapen nilitum di fuel MLA ake hai beda singing leng lapen PWD board chairman ake hai longsing tokbi lapen nilitum da kaceng honnai langfer representative made MEC ba nilitum IEM Muduram lekhya ke hai sara phantame nitum ningaklong chorolo akhi nitum patumi hat jongpen kludungarat lapen elarni atum akemang pon pen la somem dam pi pon pen si pini CM sar nanga chotoy ateng pen pini da nitum long MLA ke hai dorsing ronghang lapen revenue IEM ake hai amosin disolang tumbang pen dakar kado bek kludungarat atum pen nangching wai linsi lasolam thebang pini ajai mek nang thande kang lo je laso epidicial 20 bighas ke parlu ponji polong bangke kludung 20,000 bighas ke parlu ponji polong bangke ini tum kludung ahawar bangke ponpelu pusi ini tum han lam thenan ci chakpon laso alam thenan ke chakpon long bangke lalo alang tum kapre kadim long ta long lilang bom laso ke lang along si dak bangta ko ansi allotment ponji ma pulahaya survey phansi pincong pon cot puselam thini tumhan dasemet lamcak ci pipon nije jelma kali langke second na bang pibang monte la first bang lomotu question na rice nang pumai ke question ana adu tinggal si melo budi mane papko puthot herang ke pen karjupona hut ini tum harokhat MLA dorsin ron pen ki pupona ting to dak patah mamasi jojo pen ke claim ma tum phan bangke cancel ji aku pipi pusi lam thelang ni pen paklang pon lasi aholo jongsi lason jongsi alangli kecicak ponating benong si klempon pun itu mahawar dak pen itu mangke ningak long ben churu ponji bon tame jongsi joy pen komani ang tan pen ke bang pen jongsi pota amenang cibidum kok pen jongsi dak la ahawar long itum dak dukhi bahawar arar tum phanong si sona pasun pon du potela bang nitum arar pen ke song pon vekji nali tum gachini pon teng plote la son doma joy pen do pusi pu lasi labang ke jasemer ke mediang lo bang non bang paklang lo muthe lang tumang ke cicini dolo lasi jong se lason pemani aku jojo men klem pon do plote la ke nitum ben ke jasemer action and pon vekji kapen rat ak chesong pathedung si do ponji ke bang jerni nande pini nali tum la bangso phrang ke me ke pha pon ke la bang ke jasemet ke solar project ke puthak lasi la bangso solar project ke puthak kupi posi klodung along nangke do koklo asa puthak pachini ma ahok pe lopote solar project nang bipon ko pili tum ta kado gawe ara ta ningarong ponang ji athe laso adim nong dolo pe tum kado gawe dak dobo mara tum nanta ali awar sailong ponji muthe non bangki ili ka phere me pon mimi ala mangela helo jong si 20,000 bigha jong si parlu pondet pute dak hako ben ke do barim dak kado gawe ke dobo mara tum ngi kona lo ke dam ko kona kupilo ke chupo lahaya jo ni ben sila so ka phere mimi ajo ni tum jasemet ke ake hai tulian ronghang litum akar benglong ton mas council CM longsi pati bok pen bensi la soalam bangkin litum cingwai ponang kok 20,000 bighas de pila lang tum kato ko bichini dun no maja to demarcation ba chalo di de tante la bangso solar project kipa duya longle 20 bighas na cherai pu si pamu pen nang litum nije pon bomla la so along dak 20,000 to la so along dak foloni revenue ARO la pen mondol la tum sita me la pen difu pen la lumbajong pen me site bokhet la so along na ka survey phan bang iklom alang litum pen nilitum dak rongarat pen gaching kilong gacha than long teng to te lason survey ba peni puke physically ta wang we pin la pen tum drone pen peni samela la pu bang ke bang ke thang knowledge abi laki jung adim langli pen adim langli det na hawar adim chiniam de pin pen silaki secretary ke hai mukul kathar ji pathek jung ma kusima thadam nitum mangke athe non tame iaro ta knowledge ave je dak epidicial etun demarcation nang bi bom buke athe jong sel tu knowledge do puson te la so demarcation ka chi bialong bangke circle office pen amuni do beg nang ji lasni tum na ke dam tang an tame dagarat pen chenglok kado benil tum tame ke thengum long an ke latum circle office ma jokta nang dun bang abi
lason circle office pen thang amuni anti to indepin man dak la epidicial tumbang laha demarcation ang bitaban physical demarcation ang bitaban ke litum ke rong rupa tumba dak aha wararat tum ke nitunge manghumi melam aku lason bang ke thang notice abe mini tume project project the aku jong si ke bangji tangani yason survey do bom to te la ke nitum rong asor pen kaddo ko nitum timelar ni pen tame chesong duji dak ethelam labang so epidicial kepa du yalong rong rat fan notice pipon ma thang notice tawe tum bange jon non bange physical demarcation ko si pubo tamel so physical demarcation along bange ahok pet plute circle office men tamuni anche toy dun vek nangji aron teng puti lasinong epidicial dun cepat hek bongbong ason si ceman det bino lada kupini kacerap thedung do ma nalitum ini kahon theda ma teng plote kaun theda ma teng puti isia tender notice aklang epidicial pen muthela support klar daga berta ni tumang long lila